lagi di Hyuga channel ini. Lagi main-main talking tom 2. Ini dia baru muncul. Disuruh keluar ini. Ngapain? Ya, turunin. 1 tahun. Udah penuh. Nih. Baru ketemu tikusnya. Ini dia. Apa ini? Wow, itu. Langsung. Kemana ini? Ke toilet. Ke sini. Guys, gimana ini? Udah. Mau tidur? Angkat bisa. Oke, ngapain ini dia? Tom? Apa? Ngapain dia? Loh. Dapat uang pesawat. Baru ketemu tikusnya. Ngapain? Bisa naik pesawat? Kemana ini kita? Wah, tahu di situ. Pencet yang ini. Dapat yang itu. Disuruh buka. Wah, dapat buah. Dapat uang. Dapat bintang. Dapat baju. Selet. Oke. Apa ini? Apa ini? Dapat apa itu? Dapat buah. Dapat uang. Dapat sabun. Apa ini? Gunung. Kita ngapain nih? Ya udah dulu teman-teman. Sampai jumpa di Hyuga channel. Bye bye. So mandi dulu.